Iyayat ti maysa nga ubing nasamsam itngem hasmin kasla sabong nga pagukrad iti bulan ti Abril. Iyayat ti maysa alakay aglalo no agkabaw napait a makasubkar anan sa ataulelong agsapul katay balo pagkapatpat kauban mo kanday tatupul mo tabay ang apanunuten iyayat ti maysa nga ubing aglalo no adan maken aywanen. Iyayat ti maysa nga ubing nasamsam itngem hasmin kasla sabong nga pagukrad iti bulan ti Abril. Iyayat ti maysa alakay aglalo no agkabaw napait a makasubkar napait a makasubkar.